selama 41 malam dibacakan. Aga bacangnge? Ya Fattah, Ya Alim. Ya Fattah, Ya Alim. Dibacakan di air 300 kali setiap malam selama 41 malam. Ibacangngi ko wenni, ditiupkan di air, tiup halus, ipinung ko moto ko ele. Upakkulingi. Iya ko engka anakta makunru, cappuni spidol e sikota, depa namelo mapahang ko engka ipaggurangngi. Kita bacakan ini, Bu. Ya Fattah, Ya Alim, dibacakan malam hari di air 300 kali. Ya Fattah, Ya Alim 300 kali. Baru ditiupkan di air. Ya ko elei, baru kita minumkan. Insya Allah, Bu, dalam jangka waktu 41 hari, insya Allah berubah itu anak. Yang kedua, ya ko engka anak-anak palasang. Engka anakta, Bu, palasang. Maka kuttu isuro manre. Tabacangngi, Bu. Nigi ni ko engka anak-anak makuttu manre, anak-anak cedde-cedde malasa si, cedde-cedde malasa si. Tabacangngi, Bu, ko wenni. Aga ri bacangngi? Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Hayyu Ya Qayyum 300 kali dibacakan di air selama 41 malam berturut-turut. Ya ko ele nappa tapinungang. Insya Allah mabbarakka itu, Bu, itu anak-anak e mudah disuruh makan dan tidak mudah sakit-sakitan. Barakka itu, Bu. Sininna tama teppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah sekalian, engka toto rahasiana gurutta, magi, Pak, tau riolota na malampe umuru'na. 100 taung. Bahkan lebih. Bahkan makurang lasanna. Memang ternyata, Pak, magi tau riolota na makurang lasa, magi tau riolota na malampe umuru'na. Ternyata amalannya luar biasa. Aga na amalkan? Rahasianya, Pak. Ternyata amalannya iya napake. Keganne ro, iya ko bangngi, Pak, bangngi yaccuri. Iya ko bangngi, Pak, bangngi yaccuri, Pak, aga napau pabbangnge. Nappa iya ko lettu'i bangnge, mille doangngi. Ibaca doanna pabbangnge. Ibaca doanna setelah azan, Allahumma rabba hazihi da'wati tammah wassalatil qa'imah, ati sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah, wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tuhliful mi'ad. Nappa yabberrungeng ko lima. Ditiupkan di tangan, baru diusapkan mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki. Iyanaro, Bu, napake to riolota na malampe umuru'na, mabela pole lasa makalelleangnge. Itu diamalkan, Bu. Upakolingi, iya ko bangnge te taccuri pabbangnge. Nappa melo doang ko lettu'i bangnge. Nappa yabberrungeng ko limae, iyana riassappuang mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki. Insya Allah barakka itu, Bu. Kuatki, magalaki, malampe umurutta, mabbarakka umurutta, mabela lasa makalelleangnge. Pada saat dia tidur, bacakan ki di dadanya Quran surah Al-Insyirah. Biasanya Al-Insyirah, Alam Nasrah. Baru dibacakan di ubun-ubunnya surah Al-Qadar. Makanya kata Habib Umar bin Hafiz, iya tabacangngi. Bacakan di ubun-ubunnya surah Al-Ikhlas 10 kali selama 40 hari berturut-turut. Selama 40 hari berturut-turut. Insya Allah barakka itu, lembut hatinya itu anak. Nah, sininna tama teppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi to riolota, Pak, na malampe umuru'na. Itu to riolota engka 100 taung, bahkan lebih. Itu mako kayak panampe 50 taung, woi, mega dipaduttu, padilekke, mega lah sana. Pada to riolota, Pak, namumi, yo, makkalaria mako kayak, Pak, magala tu. Itu orang dulu, Pak, 100 tahun lebih bahkan. Luar biasa mereka. Kenapa? Engka amalanna, Pak, ampe makkada to riolota, aja na sisi lalu, pake na. Aja sisi lalu, bettuanna, mega doppa te, mega baca, mega sikri, mega wirid. Aga napake to riolota, Pak, ko bangngi tau. Ko meloki bude tapallasang, malampe sungetta, mabbarakka umurutta, dena mega ladde lasatta, mega lasa kalelleang. Iya tapake, ko bangngi tauwe, yaccuri aga napau pabbangnge. Yaccuri aga napau pabbangnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar, karena Allahu Akbar, Allahu Akbar. Setelah sampai azan, kita berdoa. Allahumma rabba hazihi da'wati tammah wassalatil qa'imah, ati sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah, wa ba'athu maqama mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tuhliful mi'ad. Nappa ditiupkan di tangan. Tiupkan di tangan, baru yassappuang mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki. Kapang engka to pake ro, Bu, setiap nengkalinga pabbangnge, naccuri pabbangnge, melo doang ko pura, baru dia pakai itu, usapkan dari ujung rambut sampai ujung kaki. Iyana tu tau, Pak, malampe umuru'na, mabbarakka umuru'na, Pak. Dena mega lasa kalelleang. Makanya orang-orang dulu itu, Pak, malampe tu umuru'na, matadda alena, kuat. Kenapa? Itu napake sebenarnya, Pak. Ini mako kau nak menre, wih, nape 30 atau 40 atau mega ladde lasanna. Kenapa? De napake ro. Makanya upasangi tapake ro jemaah sekalian. Satu dari terakhir, engka tu na orang pengen makkeda engka tu amalan ko meloki de nacalla ko kiburu. Kegani ro, Bu? Aja lalo tamatinro, ko de tabaca Qul Huwallah wekka tellu. Ibu, namo maga reppata, namo maga takkota, aja lalo tamatinro, ko de tabaca Qul Huwallah wekka tellu. Nani ci Qul Huwallah moje, apa cuma ka de baca Ali Imran, oh, lampe pagetu. Nappa, ya ku baru motoki, Bu, aja lalo gaga, agaga tasappa, aja jolo agaga warekkada tapau, aja jolo sappa HP ta, atau dan macam-macam yang lain, kecuali tabaca Allahu Ahad. Allahu Ahad. Allahu Ahad. Baru kita bisa bangun. Iya, ko takkala biasa ni warekkada ero tapau, iya matu ko suri monri, kita sudah meninggal, engka ni pilala kiburu, engka ni malaikat mi patanai moto ni. Langsung aga ipau, Pak, karena sudah terbiasa, iya ro warekkada tapau, oh, pokoknya kiburu, Allahu Ahad. Allahu Ahad. Allahu Ahad. Karena sudah terbiasa. Sehingga ero malaikat paccalleng melo callaki, melo taneki, hormat lokki. Hormako. Iye panglimana Puang Allah Ta'ala, panglimana agamae, panglimana sallange, maneng ka tau baru moto, tappasanna Puang Allah Ta'ala nateppu. Kenapa? Sudah terbiasa pada saat di dunia. Aga amalanna, Bu? Aja lalo tamatinro ko de tabaca Qul Huwallah wekka tellu, aja tasale anrotta, aja gaga warekkada tapau ko motoki, kecuali tabaca Allahu Ahad, Allahu Ahad, Allahu Ahad. Bisa juga ditambah doa, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Ya, itu sudah dari Kita napa bisa sana. Magai ko nolli benena makkeda mama nacce. Nolli lakena makkeda bapakna baco. Kenapa? Itu, Pak, penghargaan kepada istri atau suami. Makanya Nabi memanggil istrinya, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik, kemerah-merahan pipinya." Ya mati ko Nabi sera ulang, alki di 15 juta. Itu namanya kan, Boy? Salah cek itu. 15 juta. Nappa, paddeppe sideppe ni beneta. Paddeppe bami aja tadi, kita bani, lampa-lampa mako ya papireng. Aku sideppena. Kodangi bene, kada, "Sayangku, cintaku." Ko apa ni, bali di otana. "Sayangku, cintaku, angka di 15 juta." Ya, ko sesar ko tu, dottoro male dia. Tapi ko de sesar ko, oh, yang itu dia. Balance itu dia, aga ni memang dia ni. Barakka ero, insyaallah, tu nagalakang tu alena botting makkure. Aja muni sesar ka, bang lamo ka maddang. Iya, mabbarakka lari tu. 15 juta, ya lalu kajian daftar lo umrah. Amin. Terakhir sekali, terakhir sekali, engka tu doang baca-baca dia supaya dia nak ke mata-mata lakkai. Pak, alasanna tu lakkai sesa ke mata-mata. Sesa, insya Allah botting arone de to. Sisa moki. Sisa ni. Alhamdulillah, berarti aman mo tu malam pertama. Apa mau ketua tambah polisi dulu. Tapi uperingatkan dia, saya ke Jawa, Pak, mewakili majelis ulama, ke pesanna selesai di gurutta. Aja lalo makkerawa ke malam pertama sebelum. Patemme jolo Quran mubaca siddi juz. Muhammad Rasulullah. Ya, harus ada pengawasan, Pak. Oto-oto, koi baru-baru pamaru nega selalu sana mesti atau bengkele. Kamu tahu mak, kamu tahu tuh. Baru bacakan La ilaha illallah 100 kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad 100 kali. Engka sibakku, Pak, wattunna depa nabotting paru make kedua nampala. Tapi wattunna Pak Ustaz malam pertama, jangankan banyak doa, jangankan dua doa, namo nasa bismillah cedde to luwe baca. Omrosikan. Aku dia mulai baca mana yang sengi, ini terbaca maponco Pak Guru yang minta. Bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Iko dia pertama sapa bani ko TikTok Muhlis Syam 77. Jangan lupa di-follow. Bapak Ibu sekalian hadir, artis cedde mo itu sebenarnya wawancara, wawancara mai. Ada terakhir nah, ada minuman kesukaan tak? Teh, kopi, susu? Teh, itu kan susu nanti. Teh bami aja itu kan susu naro. Ngerangi, ngerangi si itu mati. Garu-garu ni, kota garu-garu ni, di bacangi ya. Ya, ko iya bacangi lakkemu ko makkibureng teh, makkibureng minuman, apapun, aga-aga ipalennakan minuman. Bacangi, namo ni ke makkunrai godai, namo ke lattu majjama, namo janda pira godai. Ya, tak ada apa ya, namo ke janda pira, ha? Itu siapa yang viral? Namo ni ke godai tidak akan pernah tertarik. Kegero, Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Oh, pakkoni ciceng. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Quran surah Toha ayat 39. Tapi sebenarnya Pak, di lakkai, aku tuh baca-baca supaya de nakkan baca-baca ini. Tangkalinga madeceng aronewe, engka tibaca, ko meloki de nakkanre baca-bacana beneta. Nah. Tapi de jaji apa kurang kare dulu, silakan mata.